sudi tuyal daw anapili daytoy tial daw na inaramid ti Apo. Umay kayo tagragsak tayo dagiti tambur ken gitara agtukar tay agkanta idanggay tay intay sala ragragsak tay ken kuana daytoy tial daw nga inaramid ti Apo. Umay kayo tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamit ken ka. Kiraman tayo pa ti kararag, special intention pagyaman ni Susan Agustin, Romeo Macabetas, kastamot ti maysa kabsat. Rambakan tayo, itangal daw ti panagungar ni Kristo, na isang sangayan a panagungar, napnuan balaygi, napnuan panangabak, napnuan namnama. Iso ti mangted ti pigsa tayo nga mangituloy, ti misyon na. Tapno adda, panagsakripisyo, panagayat ken panagserbi. No man pa'y ado ti pakarigatan, pakaupayan, papigsaan na tayo daytoy a panagungar. Agtalag tayo nga rod ken Kristo, itad tayo amin ken kuana. Katapno maikarita ang makiranod, iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kunatayo agkonpesarak iti Diyos saman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga Apo mga pakawaring basbasol mi bidot nagkurkurangan mi kitalawin nakangkadi nakalmesan na kimpuspuso mi. Kristo mga Kristo mga pakawaling basbasol mi bidot nagkurkurangan mi kitalawin nakangkadi nakalmesan na kimpuspuso mi. Apo mga Apo mga pakawaring basbasol mi bidot nagkurkurangan mi kitalawin nakangkadi nakalmesan na kimpuspuso mi. Nakalmesan na kimpuspuso mi.
naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukma bandaka, taydaya, kwenda ka, agyaman kamken ka, kapuiti, na indaklan, na dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo mia, Jesu Kristo. Bogogtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika amang hikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika amang hikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararami. Sika situtungaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika, o Apo Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw ti bugbugtong nga anak mo, pinarmek na ni patay, ket inlukat na kadakam tirwangan ti agnanayon abiyag. Itatarambakan mi ti panagungar ti Apo, pabarwen na kam kadi, babaen ti parabor ti Espiritom, ket pagungarin na kami iti sidong tiranyag ti baro abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na naadaw iti arami dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ijay balay ni Cornelio. Amuyo tinaidumduma aparsamak na naramid iti amin na Judea. Nang rugi ijay Galilea, kalpasan ti panakikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti maipapan ken Jesus at taga Nazaret, ken ti panangted ti Diyos ken kuana ti Espiritu Santo ken panakabalin.
Napan ni Jesus ti amin na lugar, ang nagarami di timbag, ken nangibaga kadagitin na pinarparigat ti Diablo. Gaputa da ken kuana ti Dios, da kami ti mangpaneknek iti amin nga inaramid na iti daga dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Pinatay da babaen ti panangilan sa da ken kuana iti krus. Ngem iti may katlungal daw nagungar ken nagparang saan na dagiti amin na tao no di kada kami laing asaksi a pinili ti Dios. Da kami ti nakipangan ken nakiinom ken kuana kalpasan ti panagungar na. Binilin na kami amang ikasaba iti Ebanghelyo ken mangpaneknek nga isu ti dinutukan ti Dios a mangukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksyan dagiti amin na propeta ti maipapan ken Jesus at sino man ang mamati ken kuana mapakawanto dagiti basbasol na babaen ti panakabalin tinagan na. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Daytoy ti nakaskas daaw nga aldaw nga inkadeng ti Apo agragsak ken nagrambak tayo. Daytoy ti nakaskas daw nga aldaw ngayon kideng ti Apo. Agragsak kinagrambak tayo. Agyaman kayo iti Apo ta isu na imbag ta agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Kuna nga ro dagiti Israelita agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Daytoy ti nakaskas daw nga aldaw ngayon kideng ti Apo. Agragsak kinagrambak tayo. Pinagbalaygi na tayo ti panakabalin na. Wen tinabilig a panakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay no diket agbiag. Tapno ipakaamok ti aramid ti Apo. Daytoy ti nakaskas daw nga aldaw ngayon kideng ti Apo. Agragsak kinagrambak tayo. Ti bato akas laawan ti serserbi na nga imbeleng dagiti agi pakpatakder. Nagbali na kang runa na bato. Arami daytoy ti Apo anya na nakaskas daw iti imatang tayo. Daytoy ti nakaskas daw nga aldaw ngayon kideng ti Apo. Agragsak kinagrambak tayo. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo karagi taga Colosas. Napagungar kayo na nairaman ken Kristo. Ngarod, pero kanyo dagiti adda iday langit. Ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na, iti makanawan ti Dios. Panunutin nyo dagiti adda sadyay, saan dagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon, nedulinen ti biyagyo iti Dios, iti panakipagmaymay sayo ken ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo, inton agparang, magipagparang kay tumit ken kuana, ket makiranod kayo iti gloryana. Ti sao ti Apo. Sekwensya. Da kaya Kristiyano, umay kay amin. Tani Kristo intay daydayawen, isu a pagpaskuan tayo, naipatlin. Kas orbon sinubot na dagiti lalakay a karnero, ni Kristo, kas dim namulitan a kordero, iti ama inyamo na tinakabasol a tao. Nakaskas daw tinda panagdangadang, tibiyag ken ti patay a nakasang, nataymet ngem si bibiyag nga agari itan. Ibagaman Maria tinakitam, idi ati tanem na, inka sinarungkaran, daydi kas tauna ay asinang sangitam. Nagitak ti tanem, daydi si bibiyagen, tiranyag daydi nalpas a nagungarin, daydi naumsi, ken nairurumen. Sinaksyan daytoy dagiti angheles, ken daydi imbungon da ken kuana nga ules, agraman da dumapay nga ina pinagkawes. Nagungarin ni Kristo, apang namnamaak, sa di Galilea, inkay ket adi agtaktak, tanapan sadyay, ket mangragragsak. Amumi a nagungar ka kariti natay, Kristo, nagbalegi kan ken patay. O ari, yat nagmuti pakawan saranay. Amen. Alleluia. Alleluia,
yusan nga ayat na itetay kenkwana ti dayaw ngawan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Nasipngat pay laeng ti agsapa ti umuna nga aldaw ti lawas idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan ti ayan ni Simon Pedro ken ti sabali nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada. Inikkat da ti Apo iti tanem. Ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinasao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa. Ngem naparpardas ti panagtaray da ita nga adalan ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem ket nakita na day dilupot alinen ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay ken tilupot ana ibedbed iti ulo ni Jesus. Ngem saan anilaok ti ayan tilupot alinen no dikat nalukot ana ilasin iti sabali adiso. Simrek met ti adalan, day di imun una anakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, o Kristo. Good morning. Ala ipigsatay man nga ibaga, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Welcome ka dagitay haan nga taga ditoy parokya. Ada dagitay hanga taga ditoy parokya ngem regular dan nga pumarokya. Ada mo dagitay naggaputi sa bali a lugar, dapay San Fernando La Union, dapay naggaputi California taga La Union umay ditoy. Tatay imuna amisa ke taga Calayan Island laman naglangoy da nga imay ditoy. May dala makimisa. Welcome lata po niya nasayaat. Idi kalman dagdamag kanyak. Ag message kunana. Apaya father nga ti awag. Iti di kalman niya Sabado Gloria ke Black Saturday. Apaya niya ti panagkunam. Kunak ata mo ke testingan na. Wan kanu ngamin father, tadagitay Black Saturday, tadagitay na pan nagbibits, sumangpet da, Black Dan. Kunakmet, kas ano nga di kay ngumisit, day takaadot taod tabaybay kada swimming pool. Diyos ko ta swimming pool, 80% urine. Iso nga tabaybay haang kanon nga naapgaden, naangseg kanon. Ano na punpunot tao, Diyos ko, kunak ka kita kabalay ko, inya kayo mat agdigos, wen ko maapo, laing kayon. Aglangoy ka, puha ko nam, anya dagiti kadigos mo, aggadil, agmangmang, anglitan. Kadano, inya dagiti saksakit na aglitag, inya ti inumom ijay, Diyos ko, tupra ka, mukat, durek ka, aglalaokitan. Kasakay, wah, ko nam tumay. Iso ti ko idikal man nagsasangpot da kano nagngisit da gunggunayo makatawon ko maday ta nga sunburn ta gunggunay. Madapi hanga imay apaya idingar panagungar di rabii. Kita ti ako light kada lektor basit apaya na pananda. Kita adamo nagpost nga lektor ja mo no sinno kadagitoy.
nakatupis mo, di igit ti baybay ako nana mo, taliktor, baketan mo nga ron. Andang agpaatiw, andang mo ako lahit, piman, kunana mo dyan ti, nakaparabaw di racket mo nga, nagkutungan nga, nagdakil tiyan na kasla, dariyok na ka, kunana pala, ang mayat na lang, ada maipos na mo nga, mamartek. Ada nga imay kunana, apo, jak makaserbi, apaya, jak makabasa. Agpaparaw, apaya, aya po, nagbibidyo, okay kami, apaw. Ibagbaga lang arod ni Apo pa din, nga no Sabado Glory, Sabado, na santuan nga aldaw, awampay laeng ti mapan agraragsak, agkararag tayo, sa atay agatendar iti liturhiya ti panang pabaro ti apoy ken panagungar, haya po. Nagsasangpot itaga Manila, nakatrap-traffic. Di da pala nakadandanon, agaw-awid naman na gano. Na-parking data apo, nagsasangpot na, dagitay mo mang bisita, nagpapartidan. Hindi ko adda na iltor, apaya. Ayan mo, di may rabi iti Biyernes Santo, alas 12 pa ilaang nakauragadan. Kilaw nga kilaw, gungguna na, di na pa binugwan tabaga, akin na ada di hospital, kinarawo na. Ininom na amin yung papait. Kaya isot ko na, apa yang amin? Iso na service di rabiin, basit ti umayan apa yan, nabanbanog, nabartek, nagbibits, nagsangsang ili. Apa yang nga, kabaulan tayong haan nga sangwen, haan nga isakripisyo, day ta panagungar. Galas da kay ti pangsaludsudak. Mano a percent ngamin, ti pamatim, kini Apo Esos, nagungar. Lada kayo ta panunot yo. Mano a persenti pamatim kini Apo Jesus nga nagungar. Oy nagungar na Jesus no kunang ko. No hantay nga patsin ngamin ni Kristo ang nagungar, balo ni amin awan serserbi amin a sakripisyo tayo. Awan serserbi amin nga inaramid na. Haan nga rimwar ti Biblia, haan nga naisurat dayta, no haan nga nagungar ni Kristo. Awan ti ornos na dito nga pamati, nohan nga nagungar ni Kristo. Sino ti mayat nga umiagsak sakripisyo? Kala ko makada kami, itid mi tabiagmin. Dagitay mamadremat, dagitay may missionary. Itid mo tabiag mo, dagitay martir, ibukbok da jidarada, para laeng kin ni Kristo ang nagungar. Kinuhan nga nagungar ni Kristo, anya sir-serbi dagitoy nga ar-aramidon tayo nga rod. Wala, anda kay timang panunot. Mano a percent, ti pamatim ang nagungar ni Kristo. Iso nga naglakaan, no, kurang da di pamatim, naglakaan na patpatag atabits, adda da di aminan, agpos da amin nga babarkada, siyakla awanan, Diyos ko. Itamot ayan data dumaya, ala, nakamal amin nga lapatan, ala, tiltilapia, udang, apo, daw siya, apay nga dakit to, jak pailan na paan. Dagitay maagmumotor, ali pataray, no napanda nagmumotoran. Mano a persenti pamati man ni Kristo nagungar, da jagaminti sa ludsod. Apay nga kabailam nga ibatan nga, baliwala lang DJ pamati mo, naragragsak DJ yan. Apay nga mo kabailam nga isakripisyo, di bagim para kanya na. Katalaga, ano hantay mauawatan ti pamati tayo, agkurang, umuna, anya dagiti pamanek-nek tayo nga nagungar ni Kristo. Kadagiti readings tayo. Umuna, agreview tayo manan, na ibagaman dati dilasiren nga, masapol nga ulit-ulitin tayo ta umunag. Anya ti umuna nga pamanek-nek, empty tomb. Awan nagyan ijay pansyon. Mapandati bigaten, nasapa, nariwot, nasipngot pay, amoy ti sao nga nariwot, nasipngot pay. Hampay la unay nga clear. Kinapanda na Maria Magdalena ken dagiti adalan, napanda Maria Magdalena napanda. Agtungtungtong dapay ako na sinno nga rod ti ibagata nga mangiduron tababbaida sa bali pay a Maria.
Pasig nga Maria dagitoy napangket. Maria Magdalena, Maria Kutapa, Maria Barbaridad, Maria Chismusa nga ta dagitoy basta Maria da amin. Kakunana, sino nga ron ti idoy may bagata nga mangiduron. Sumungad da, naiwalinan. Naiwalinan. Sinirip da tanam ni awan nagyan empty tomb. Awan jay bangkay ni Apo Isus. Takan niya dati tanam da, bato adakkel, kungkungan da, kutkutan da, sa pagsulat da nadagsen. Kaumanay ka diti empty tomb nga pamaneknek nga nagungar ni Kristo haan. Apaya, dagit no malagip yo dagiti adalan. Dagiti pangulwan de Hudyo, dagiti papaan kangatuan apapadi, pinabantayan da jay pansyon. Apaya, baka takawon dagiti adalan jay bagi ni Apo Isos sa da ibaga nga agungar. Adda manen amariribok da dagiti Hudyo. Apaya nga mariribok da nagdakkel nga rodyo inaramid ni Kriston na threaten jay pamati da agbuteng dan ni apaya sumika mo datoy taon masapol apatayon tayon katatapi na tayo da kunada bantayan nyo baka numaala dagiti adalan ibaga danto nagungar adda manen adda nga nagbuteng dan kanoo awan ni Apo Isus di unag ti tanem umanay ka di nga pamaneknek haan may sa pamaneknek nga haan nga umanay anya ti may kadwa pamaneknek nga nagungar di puraw abado na nga pinangbungunda pinangbarabad da di ulo na kaslamami nga ron ti panangikwada kanya da ni kaslamami kano tinakaw da di bangkay ni Apo Isus nga natay may kaalunga aldaw nalungsutan naangutan kano takawam di bangkay na ikatum di bungon na sada pa'y linukot nga kinupin di jay nakabarabad di ulo na no tinakaw dahan mong aramiden da yayan. May kadwa po raw alupot. May ikalo, kunana di sa baling ebanghelyo, nagdaranodor, brrrr, kunanan, adda anghel, kunana. Ti description da, anghel, or, ti interpretasyon, mabalin nga ni laeng Apo Jesus, nakabado ti po raw. Kaanya ti kunana, dito nga lalaki kadagay babae, si asin no sa pulon nyo, ni Jesus ang taga Nazaret nga natay ti cross, nagungaren, napanen. He's gone. He's gone out of my life. Ay, sun sama kinantayo di kalman gindi rabi eh. I'm begging you down in my knee. Kakunana da di nakapuraw, mabalin nga ni Apo Jesus, or di anghel, anya ti kunana, he's gone. Napanen, nagungaran, agparang to iya Jerusalem, unaan na ka ito, kunana. Iso nga hisgan, kinantayo mo taging ka nga nagpaparaw kayo, gunggunayo. Kunana, di may sapay pamanaknak, di lalaki, either ni Apo Jesus nga mismo, mabalin na nga imbaga jay, bagi na nga, sinoberbero kanyo, ni Ropo, kunana ko, masyak ko mamangibagbaga, napanen, nagungaran, pamanaknak da jay. Ti kadadakkelan nga pamaneknek nga ni Apo Jesus nagungar Easter appearances. Ti panagparparang na kadagiti adalan, panagparparang na kadakwada, kalpasan ang nagungar. Nya ti umuna nga nagparangan na. Dagiti babae, idi adda Jerusalem sinabat na liniuliwan na ida. Hangkay nga agladingiten, nagungar akon. Ay sumaruno nga jay reading no sumaruno nga Domingo dagiti adalan aglimlemmeng da nga agkararag nakabalunot. Amuyo ti nakabalunot nakapadlak iji uneg. Nya? Haan nga nagtuktok. Knock-knock, who's there? Jesus. Who's Jesus? Jesus is in you and Jesus in me. Jesus in with us. Haan nga nagtuktukan, simreklatan, tatinagungar, glorified body, not bound of space and time, kunana di jay. No kayo kalang ni Apo Jesus, the giant, dadtoy ni Jesusen, umununan to nga da kayo nga mapan ijero, kayat na nga sa uwan, haan nga ma-bound to space, kayat ko ti adatoy, adak jibigan nga dagos, at the same time, adak man di Manilan, not bound of space and time, han nga ag-travelin. May sapay na nulumsot latan iso nga agkarkararag da pagamuan simreken anya ti kunana siak
Adda ko makapya kada kayo, talna kada kayo. Awan ni Tomas. Idi sumaruno ko na ni impadamag da, uy nakita mi ti Apo ko nadakin Tomas. Njak pati jak kita, ubo mo nalabaga ko nanamot. Sumaruno nga nagkararag da, adda man ni Apo Isos, Tomas ko na, arika na tinagnaan ti lansa, ti imak ko na, arika ti bakrang ko, siyak da itoy. Saan na matimotin ni Tomas? Anya pa iti pa nagparparang na. Ni San Pablo, mapanji Damasco, kalpasan nga nagungar niya po Isos. Ni San Pablo, leader dagiti mangpapatay kasla soldado, nga mangpatay ka dagiti amin amamati ken Kristo tapno mapunas, tinagan ni Apo Isos. Isugar nga aglimlimmang dagiti adalan, tano maamuanda, nga mamati ka ken Kristo, agdaydayaw ka ken Kristo, patayon da ka, puuden da ta ulom, torturen da ka, i-cross da ka. Kani San Pablo mapanji Damasco, buyain yun to jay Paul of Tarsus. Nya? Binuyak din na minsan. Mapanji Damasco pagamunta, libag! Hindi kabalyo na, naglawag, nag. Saul, sa ulo pa ilanagan na hampay nga Pablo, hampay nga Paul niya. Saul, why do you persecute me? Who are you, my Lord? Apay nga itugtugot na kunanak, apay nga irurumenak. Si asino ka Apo ko na ni Pablo, siyak ni Jesus na nagungar. Nanipod daytan, inteden ni sa ulo tibiyagnan, natritan tibiyag na patayon da, ikulong dan, ngam, he must increase, kunanan, I must decrease, kunan ni San Pablo. Isunan, I no longer live, but Christ lives in me, kunanan. Ni Kriston ti agbibiyag kanyak, nanipod jay nabulag isunan, nagsubli pa nagkita na, linipat nan, jay kinaturay na, linipat nan, inted nan tibiyag na kinni Apo Jesusen. Nagbalbaliw anaming pinsan. Iso nga ti kadakkelan nga pamaneknek, dito'y panagungar ni Apo Jesus, dagiti pa nagparparang na, kadagiti adalan, nga naikari ang makakita king kuana. Sino tinaudi nga nakakita kin ni Apo Isus nga nagungar? Di dyan na giladawan na ni. 3 o'clock. Divine mercy. May sa amadre nagparang ni Apo Isus. At daraya nga danumken dara. Iso di lualo tayo ti alas 3. The divine mercy niya. Hindi jay. Lord Jesus, you died for us. Kunana natay kada tayo, imbaga na nga malwalo di jay. Iso nga alas 3, adjay debosyon tayo nga agkararag. Da kayo umat, no nagalas 3, ay sus, hindi magkumbento no nagalas 3, kape, kunada nga dagos, hindi da pa'y naglualo, pansit kanton, meriendala adagos, hindi da pa'y naglualo. Kani madre ni Sister Faustina, iso nagparangan na. Ngam apaya kan ladi rabii, inaramid dari jay dagiti angels, inaramid tayo ti sabet. Panagsabet, awan di Biblia di jay sabet, uray balibalik tadem, uray pisangem nga koritan. Awan di Biblia jay sabet, ngam in presupos tayo ngano si ka nga anak, nagungar ka, sino ti umuna nga papanam? Ni Maria han nga agsasao ta silent type nga rod, nasingpet a babae. Gagaputan nagungar ni Apo Jesus, in presupos tayo, agladladingit ni Maria, agsangsangit, tanatay ta anak na nga dungdungon na unay, pagamuan maagungar ka, sino ti papanam, mapangkaakin ni inam. Kalakan niya yung nga nag-aawig nga nagapo di Manila, sumangpeta ka, hi mami, adakon, kunam ngam din pa'y nakitkitam tananang mo na pangkalan nakisyat ti sito dyan nga dagosan, pulutan lang dinaros mo, di ka pa'y nagkita kin ina, nagbastos ka mga anak. Kaya jay, sabat-sabat ko na tayo, improsipos tayo, nga tiim mo na nagparangan nasakbay dagiti adalan ni inana. Tamaikat di ladingit na, isugarod nga kunana, ikatumon tamantom, di jay kagay tayo nga nangisit nga gladladingit, da sa soro, ganapan. Iso na jay kinantaan di rabii, dagitay ubing, taapaya, ipakita nan nga ti, inabak nan ni patay, agragsaken ti, lubong.
Dagitay mo angels nga may dainyag. Diyos ko, di pa naisina ti bagis damo ti kaubing da, nagdubli bilang dagiti angels ata ni mo nanang ti mangipurpurwak di sabongan hanga mapanagli niya. Allah. Babakit nga angels aw mo ngipendan dagiti angels nga gipurpurwaken di mo maarami di ubingan at riniing dag sangsangit. Piman. Nung kita inya tati surat ti Kristo nga nagungar. Malaksi di piglat di ima kinji bakrang na. Not bound of space and time. Nya tat itsura na niya. Nya nga tanga nagtarnaw nga rupa, nagtarnaw nga bagi, naglinis. Awang garudan ti marka ti parikot, awan ti marka ti sakit, awan ti marka ti tuok. Ita nagungar abagi. So di ibasbasar ko di rabi, inya nga tatirupa ni Apo Isus nga nagungar. Kita agda giti ubing, nakabado da nga dapay payak da mo, diyan mo nagtaktakawan dat payak. Ito sa mo, dot-dot tay manok da. Kanagtarnaw di rupang iti ubing nga, awan ti kurtrit na. Kastoy nga tatirupa ni Apo Isus nga nagungar nga dito, nagdalos, nalinis. Nda kayo masakbay kay nga umay makimisa, dagatay nagnaan di tagadag palitadaam nga umuna, niya dagatay tapal-tapal mo, tapnolaang luminis, Apo naglinis taropam ka, ay Apo, nagkurtret mo tasikom. Kinaglinis nga tanga ropa tinagungar niya. Nagragsak nga ta amon no nagungar ka dito niya sila nalag-an ti kariri nana. Kuno nalag-an ti kariri nana, naragsak ti ropa na. Da kayo mat umay kay maki piyesta tinagungar ka. Alleluia. Kon ako alleluia, hallelujah. Islam lang binaklay ti entero nga lubong anya laganas na mo deta nga panagungaran. Kita tarambakan tayo. Imagine mo kung na di kararag tayo ori di rabi, isaknap mo iti sa nga lubungan ti panagungar. Di Israel laeng, di Jerusalem ti nakaaramidan na niya. Imagine mo entero alubong. Agramrambak tata ti panagungar. Amin nga da Kristiyano na agramrambak da ti panagungar. Kita jibilag ti panangi bukbuk na dara na. Kita jibilag da yay panagwaras na aging ganad toy. Kumari-rinam ka din ni Kristo nga nagungar. Wen. Kasano ti panangin panakarinam nga ni Kristo nagungar iti biyag mo. No adda pay latarigagay mo nga agsingpet, uray no agkara itublak ka ti basol. Agong ungar ni Kristo. No adda pay latarigagay mo nga agpakumbaba, uray adda mangirurumen. Agong ungar ni Kristo. No iti panagbiag mo ka mano porsyento pala ang ginasaya at akababalin mo. Agong ungar ni Kristo. Iso ako na tayo, hantay nga orayon nga kaslakin Sister Faustina nga agparang. Haan nga hantay makitkita ni Jesus nga nagungar, nga mariri na tayo. Mariri na tayo nga adda na idumduma, hanyo mari na nga kasla adda na idumduma nga ragsak nga mo may explain. Sa ano gamin nga mari na yun no hangover agas asok pa lang tamatamot ti bartek mo di kalma nga sa ano nga mari nam ni Kristo mga nagungar. Di pala kitang mo nga naglanglangoy kada sa niit takudil mo nga natuntunot ti init ti maririnam. Kasano nga marinam di puso. Ngam na da pala kasla ginawa. Nga makasla umuk-ukuok. Iti kang itingitan ti problema ka adda pala sumreg nga namnama. Agong ungar lata ni Kristo. No di pamilyayo ka adda nagkamali, adda basol, tartari gagayan nyo pailaeng ti kapya, agong ungar pailaeng ni Kristo. No di pusom ka muna paila ti agserbi nga mangitid ti biyag mo, mangisagot. Taapay nga agar-aramid ka paila nasaya at nuham mo nga urayan ti panagungar mo tokin Kristo. Apay nga ikarkarigatan paila ti agsingsingpet. Nuham mo nga namnamaan nga makipagungar ka tokin Kristo. Iso nga tunggal umukuok ti kinasaya at ti puso tayo kakabsat agong ungar ni Kristo. Agbibiyag ni Kristo. No po, pasig lang nga dinidemonyo mo at takararwa mo na kanya. Diyak mo awampay nasaya at nga mapanunot mo. Inya ka lang nga tao mutin at dalat tamot Awan lang nasaya at nga mapanunot nun. Poros dinidemonyo. Diyak mo ano niya ka nga tao. Awamot at ikasyay. Iso ano kitaan tayo. Nagaduda kita'y mabunyagan.
Nagado dagitay mangkarit ti pamati tayo, daytoy ti kamalida. Kayat da challengean daytoy pamati tayo, adalan da nagyan ti pamati, iso da mismo ti umalis. Apaya, siyempre numaadal mo ti buo ti pamati. Kapanagungar ni Kristo nga inyanak ni Apo Santa Maria. Intunukan maadaldan, voluntary da nga umayurhan ti awisen apaya, ni Espiritu ni Kristo ang nagungar agtrabaho. Kaslaki ni San Pablo, persecutor to evangelizer. Kasi magkanya tayo, padasang may iruruman ti pamati, o umay ni Kristo king kakit, natural di pa nagbalbaliw. Voluntary di pa nagbalbaliw. Iso nga kakabsat tatarambakan tayo ni Kristo nagungar, uri adda sakit mo, inya pala pakadanagam. Uri addo ti riribok ti lubong, awan ti pagdanagan tayo. Uri adu ti pan nakairuruman, awan ti kabuteng tayo, apaya namnamaen tayo, makipagungar tayo. Isungar nga tarupa maka, day tayo mata, biag, rupa, tinagungar. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo, ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama, ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama, ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Neso Kristo nga apo tayo, pinarmek na ti patay, babaen ti panagungar na iti baro abiyag. Dawaten tayo, tatarabayan na tayo, amangidaton kadagiti panggep tayo, iti ama. Bayat ti panangaklon tayo, kadagiti panagtutuok, apaset ti biyag. Ket agragsak tayo, iti grasya na, babaen ti panagungar tayo, ken kuana iti baro abiyag. Iti tunggal panggep ko na tayo, nagungar nga apo, denggen na kami. Nagungar nga po, dinggen na kami. Agpay kadagiti amin nagtrabaho ti simbahan, ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso, ken dagiti dadaolo alaygo, tapno ituloy da kumati mang pabaro ti gagarda, kas misyonero amang ted ti baro abiyag, iti amin a tao. Kumararag tayo ti Apo. Nagungar nga po, dinggen na kami. Agpaay kadagiti agserserbi ti publiko, tapno saksyan da ti pagarian ti Diyos, babaen ti panagserbida, kadagiti amin at tao, saan ket di adagiti bukod da nga interes. Kumararag tayo ti Apo. Nagungar nga po, dinggen na kami. Agpaay kadagiti makasapol, nang nangruna dagiti awanan trabaho, dagiti nadidigra, ken may tugtugod, tapno papigsain kumaida ti panagungar ni Kristo, kumararag tayo ti Apo. Nagungar nga po, dinggen na kami. Agpatigimong tayo, tapno mapadakkel tayo, kumadagiti ganwat tayo, tibiyag, ket mapaadda, tinapudpud no akapya, ken panagkaykaysa nga insuro kada tayo ni Kristo, kumararag tayo ti Apo. Nagungar nga po, dinggen na kami. Agpaay kariti nagtalikod iti Diyos, ken nang baybay at pamatida, tapno ikan ida ti kinaragsak, ti panagungar, ti baro a panangrugi.
Mariing ti pamatida, ket mabalbaliwan ti puso ken nakemda, ket mapabaro ti panakigayemda iti Dios. Kumararag tayo ti Apo. Nagungar nga po, dinggen na kami. Agulimek tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Nagungar nga po, dinggen na kami. Kristo apoon ti biagmi, babaen ti panagbunyag mi na itanem kami, ngem nakipagungar kami ken ka iti baro a biag. Tulungan na kami tapno adda ti pannakaawat mi ti kaipapanan ti ipapatay ken panagungar mo, ket isuro na kami amang panunot kadagitoy iti panagbiag mi. Dawatin mi daytoy iti metlaeng nagan mo. Amen. Idatun miken ka, Apo, sagsagot mi ananu mo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama, awatem pasantuem daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay na kumatamay kariday ti padaya, apang supapak mi tinadungong o Ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapak mi kinadungom o Ama, idatun miken ka, Apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama, awatem pasantuem daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapak mi kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iya po, awatin na kumandag ito daton kaligita imam, Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastame kapagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na,
O Diyos, masneb kami kadagiti ragsak ti panagungar ti Apo, ket idaton mi dagiti asakripisyo, isuda amang ted ti baro abiyag at araon ti iglesyam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta kumamit ken itag-ayo dagita puspuso yung, handanan sag ay ti Apo. agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno na may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendisso ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa una iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, babaen day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Ket babaen day di panagungar na insublina ti biag kada kami. Anan sata agrag uti sa nga lubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Di langit ken dagat no day di pakaidayawan. Hosanna, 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 sana iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Bagaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparang-arang mi ipapatay mo, O Apo.
marot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti empaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Umami ngadat sa nilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, tumteng kuma, ti pagayam matungpal kuma, tinakim mo, ito'y daga, akasa dilangit, idem kadakam, ti aldaw ditoy, ti Pinayon nga aldaw, pakaonemet, di basul kasmet, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul gada kami, di nakamet, baybayan gaumannu, goti sulisuke, isalakan nakam etiti dakes. dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabali,
sarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko, mami. Iti napakumbaba, tinapnuan ayat ken ragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya, kapya. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sanga hubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat, Kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada kam ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, tinagungar kadagiti natay. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umaiga kanya, ngam ti may salay nga sa o mapaimbagton to'y karan. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kang may karigag serbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabangan, di namili daramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukop narasinan mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, day tamanga numan pa'y naramiti daga, lupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos ti mga agbalin na bagnos.
mi, di ka maikari, agserbi, ako sika, di ka mangmi, kas may sabangan, di namili naramiti daga, kasta tayo ngagserbi tiya po narupo narasinan mo. Apo sika ti bilig mi, apo sika di silaw mi, di ka maikari, gagserbi, apo sika di ka manggi, ngem day tabangan, uman pa'y naramiti dagat, lupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, ti mga agbali na bagos. Apo sika ti bilig mi, apo sika di silaw mi, di ka maikari, gagserbi, apo sika di ka mangmi. Apo Jesus, may ka, ito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwa, taptudyak to may sinakin ka. Iturong nagkadua po, tarabaye maladay to'y numo, tapno agserbi akasipupod no, aging gatungpal to'y biyag, ati ayat mo, isu apo ti biyag ko, keti asim, isu apo ti kiret ko, keti bilin mo, isu apo ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Kumararag tayo. O Diyos, ipaimukad nga ayat, taiwanan na kami at taom, tapno kalpasan di pan nakapabarumi, babaan di panagungar di Apo. Mairanod kami iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumang kada kayo. Basta kumamit. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Diyos, ita nga aldaw ti panagungar, ket gapo iti kaasina, sa lakniban na kay kuma iti amin abasol. Ti Diyos anang pabaro kada kayo, babaen ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo ti agnanayon abiyag, paraburan na kay kuma kadagiti di mapukaw agunggona.
Ita nga aldaw na sungpot yon ti panangilagip yo ti panagtutuok ti Apo, katrambakan yon ti panagungar na, sapay ko matababaen ti panulong na makadanon kayto iti agnanayon aragsak. Bendisyonan na kay kumatiman na kabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti kapya ti Apo, alleluia, alleluia. Magyaman tayo ti Diyos. Alleluia, alleluia. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Biyag nakitinten na daraken amin na sapay kung mataintay amin agkay kaysa ti silong na.